Jedziesz! Milatka! Milatka! Sakra praca. Milatka. Kram jeden, zatracenie! Witajcie w kramie uniwersalnym. Co pan szczuka, wszystko mamy. Kut podkowy, rataje fazalowe, lizaki malinowe. No lizaki, ale tady. Telefon komórkowy, amerykański. No, ale když ja nie I mam... pan ma pieniądze, nevadzi, wymieniamy. Wymieniamy! Wymieniamy. Szupnul. Ale! Gdzie seš? Účinkovali, Michal Badal. Michal Badal. Největší vylek. Martin Kurka. Ondřej Horák. Ale když partnerko A Vítek Svoboda. Witajcie w kramie uniwersalnym. Jirka Ruml. No pan A szczuka, Jirka wszystko Ruml. mamy. partnerko než